Baby, kuthathi mna nawe siyafana. You. Xa ndikujonga. Simkhubekisa. Xa ujonga mna ubona wena. Hey. Anseshiba kule Beyonce ndikuyo. Akakho Jay-Z. Hey. Pitch black afro. Okay, mama. Can I from Ghana? Is it good or bad? It depends about when you tell them. Come on, shoot it. Okay, the thing is, yakhumbula owayekhona emandulo ukhona nanamhlanje iseza kuba nguye lide liphelisa ihlabathi. ucupula. Yakhumbula olwethu. Siyathanda ke Mfonele Bheki. Utshintsha na. Nantshi. Ukubona nokufundisa lo kamusi. Ethi kaloku akho nto Ndiyakhumbula chapter 12 ongoniweyo ngasayi kujima. Yakhumbula ngoso. La vesi it was confirmed when uyosabela ifoni phandle. Oshiye iFAT. Phuma. Jonga andibomba zakwazi manje le. Hayibo. Because yenze Nyana khona ifihla kalade kuphela. Ne? Sure. kodwa nga sasancokola musilana sadlula. Yes, isadlula. Zange undixolele na. Well, 100%. So Yes. Senjuba ngela xesha ndandifind out mna sekungekho mandi mos yabo. And that's not a good thing ba umuntu ave kabuhlungu and angcungcutheke ngento ethini. Not that mna ndithi ngoku ndiyangcungcutheka ndandi. And it's not that ngoku uyangcungcuthekisa loo nto. Qha ndiyarefera yabo. Sure. Now mna ke ngoku I'm being a big girl. Ne? And andifuni wena mamfanda. So mna ndikhetha uba ngabana uyive ngam and ungayicingi izinto ezingekho. Uyive ngam into yam. Uyazi uba kwenzeka ntoni.